Maluk telespectadores, Jemen TV, no Radio Nacional, FM 101.1 MHz. Hamutu kohau Padre Graciano Santos Barros, iha reflexão espiritual. Iha momento idene, ho tema, advento e de tempo de fé e de esperança para a vinda de Jesus. Advento, tempo ide, fier no esperança nia, ho dizimo Jesus ne beato mai. Ita ihela tempo advento. Advento nebe mai uluk ni liu Natal, mak momento ide nebe e ma fier na insira. Hein ho fier na Jesus Salvador nebe sei mai. Buat hotu ihenia tempo. Buat ide-ide ki halalehang okos, iha nia tempo. Iha tempo atu hadomi, iha tempo atu oli. Iha tempo atu halofunu, no iha tempo atu kriya dame. Iha tempo atu servisu, no iha tempo atu diskansa. Adventu mak tempo esperansa no fiar nia. Nebe hamosu ma ita hotu, espetativa ida bot liu. Hein Jesus nebe atumai. Ho Jesus nebe mai haloema mori siha dame domi noksolok. Saida magita sei halo durante tempo advento. Iha pontu importantes hat nebe ita sei halo ho di prense itenia tempo advento. Primeiro, vigilância. Domingo foi ainda dar o liu bané, Sagrada Escritura foi a noite maíta com a vigilância. Vigilância kata matan moris neon nain, ladukur e toba mai be hader na fatin. Hader na fatin significa kata moris na fatin iha nia fé no esperança. Na cloque ba Espírito Santo, atunia na konu hakonu ita honiak bit matenek nian nune halo ita vigilante o matan moris neonain na fatin. Figura Maria sai modelu vigilancia nian maita. Nian nebe akolia lia fuan maromak nian. Nolori hia niak notak virginal Jesus kosokoan. Hanoring ita atu ita pronto mos akolia nai Jesus honinia lia fuan sire iha ita ninia moris. Segundo ponto konaba konversaun husi sala sire. Domingo nebe mag atu mai dadaun leitura santa sire apresenta maita figura sire nebe sai modelo ho di prepara dia kliutan Natal itenia na Natal nebe mak sei mai. Ita rona konaba profeta Isaías no João Batista nebe indika maita Mesias no husu ita tu preparaan ho di simonia. Profeta ruane hateteng. Imi hadia nainia dalan iha raifu ikmaran. Imi loke dalan terik ida banai iha raifu ikmarang halos dalan terik sira. Hadia dalang no halos dalan terik iha nia sentidu hadia itenia moris. Hadia no hamos itenia fuan husi vizio sira pekadu sira. Odio, vingança, laran moras, hanoing at no sel-seluktan. Santa Creda foma ita semana hat nilaran durante tempo advento atu halo conversão no renovação bai tenia moris hodisimo nai Jesus. Nebe semai iha tempo Natal. Terceiro ponto, oração. Oração magdala natu promove hametin relação no comunicação dia ho nai maromak. Sala hafraku no hakotu itini relasaun ho nai maromak.
Oração, Hamet em Vila Vale, tenha relação com Naim Romar, no Haloita Forte Liutan, Lamono Bababeur, Demônio Sirenia. Basa emane be halo oração, mak emane be besik liu ba Naim Romar. Advento, tempo dia, atuita, hakono itenenia moris, ho oração. Quarto ponto, promove espírito de solidariedade no fraternidade. Jesus kosukuan nebe sei mai moris e itenini let no moris teona e hetina en rihun rua liuba e belen hatudu mai te kata nai maroma solidario ho e maki kiek no susarsira espírito ne continua moris wa ingireita celebra natal tinantinan ite amoris espíritu dene. Ite nia mundo atual i henebe ite hasoru hela moras pandemia COVID-19. Hanore ite kata urgente teves amoris no hametin solidariedade no laço de fraternidade entre ite ho di combate moras dene. Arcebispo de Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva e a minha carta pastoral batempo advento no Natal tina nidane. Foi a noite em Timoruan, hotu kata e a momento sira difícil nebe itahasoro COVID-19 no incerteza política. Precisa teves amores espírito, solidariedade, perdão no reconciliação. Tuiramo bispo Timoruan sira tem que funo macaas hasoro vírus COVID-19. No vírus incerteza política ne belori impacto bot vai tenini amores. Liliu o insa itagere no halo moris iha moris lorlorum. Papa Francisco iha encíclica foi indedau hanaran fratelli tutti. Foi anoite con aba urgência de solidariedade mundial hasoro situa itenia situação atual. Santo Padre hateten la ihe emaide bele salva ni an rasi. Hasoro situação ida agora ida tem que buka fila fali atu hetan forma fon nebe libre hamosu unidade haloema libre ho si fronteira sire ho di construi no hari moris ide di eclio. Nun è det, ma kita bele resolve itenenia problema. Ma ita agradece naim Roma ba grasa i oin nebe mi kita simu no usa di dia tempo sira advento ninia ho di hametin itenia fier. Moris ihe esperanza. Haburas solidariedade, fraternidade, domin e rei tenini amores. Tempo advento, tempo fé ninia, tempo esperança. Tempo atuita, hametin e tenia laço, fraternidade entre ita. Nomos hametin e tenini relação ho naim Roma. Amém.